Қазақстанның азаматы болсам, референдумға қатысып өз дауысымды берейін дедім. Халқымның тынышын келіп тұрмын. Қазақстанның әділетті Қазақстанға деген алғашқы қадамдардың бірі деп ойлаймын. Именно сейчас мы можем что-то изменить в нашей жизни. Мы сделать можем жена Казахстан. Очень большая группа людей с хорошим настроением приходит на референдум. Это уже большой показатель. Это долг каждого.